Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем иртнӗ эрнере суя шӑнкӑравсене пула 24 хут пушар пулман вырӑнсене тухса кайнӑ. Ҫакӑ вара чӑннипех инкеке лекнисене пулӑшма чӑрмав кӳнӗ. Ҫӑмӑлттай шухӑшлисен ҫакӑншӑн явап тытма тивет. Ун пирки тӗплӗнрех Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енрин тӗп управленийӗн капитанӗ Дмитрий Григорьев каласа парать. Паянхи кун ятарласа тунӑ суя шӑнкӑравсем пирки аса илтерес килет. Вӑл чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чылай чухне вара хӑшӗ-пӗри ним шухӑшламасӑрах е самай хӑпартланса телефон трубкине алла ярса тытать. Уйрӑмах ача-пӑча ҫакӑн пек туни пӑшӑрхантарать. Тепӗр чух вара аслӑ ӳсӗмрисем те хулиганла ӗҫ тӑваҫҫӗ. Иртнӗ эрнере кӑна ҫакӑн пек тӗслӗх 24 хутчен пулнӑ. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа паянхи кунччен 1068 суя шӑнкӑрав. Ҫӑлавҫӑсем ятарлӑ сигнал ҫитсен тӳрех пӗр шухӑшласа тӑмасӑрах инкек пулма пултаракан е пулнӑ ҫӗре тухса каяҫҫӗ. Унта вӗсем ҫитсессӗн вара суя шӑнкӑрав пулни палӑрать. Ҫакӑ вара техникӑна ахаль чуптарни, топливӑна ахаль тӑкаклани е тата ытти енчен укҫа-тенкӗне унталла-кунталла сапалани пулать. Чи хӑрушши, чылай чухне чӑннипех кирлӗ ҫын шӑнкӑравлани айккине тӑрса юлма пултарать. Паян эп пире итлекен ашшӗ-амӑшне ятарласа тепӗр хут ҫакӑн пек ыйтатӑп. Суя шӑнкӑрав суд тенкелӗ ҫине килсе пыма пултарать. Паянхи техника хатӗрӗсем кам тата ӑҫтан суйса шӑнкӑравланине ҫийӗнчех тупса палӑртма май параҫҫӗ. Ҫакна пурин те ас тӑвасчӗ.